Sorry guys kuti ndakufika ni mamawa ngati uno something to two ya mamawa. Ndingofuna ndingoyankhapo, maybe this is only my chance to respond pa nkhani ya Chakwera. Ambiri mkulankhula Chakwera walakwisa, hayi mwangodana nawo Achakwera. Achakwera mwangodana nawo guys, to be honest with you, mwadana nawo chifukwa Achakwera pepani kaya nkhani idatha kaya sidathe, koma like I said kuti I just want to respond this. Chifukwa ndakhala pamene paliponso pamene ndingatsekule, you know, sometimes sindimabwerabwera apa, ndimatenga mwina mwake it's 2 days holiday because izi zikuchitika chifukwa I'm busy. I am busy really. Yeah, so koma ndofuna ndingoyankhapo kunena kuti Achakwera sanangopita mwayi wokha kufuna kwawo kunena kuti it's personal kuti kapena akuchokera kubanja la Kamuzu ayi. Komano Achakwera aja amapita umene kuja ngati member wa not ANC, member wa MCP, maniva, member wa MCP, and Kamuzu himself anali wa MCP. Ine sindikuona kulakwika kwina kulikonse. And apapa zasonyeza kunena kuti chifukwa government ikanakhala ngati kuti apanga invite chipani cha MCP, zimene zija zikanachitika. Koma izi zachitika chifukwa chona kuti adasala, adadzikonda achina Chisale ndi gulu lawo. Chifukwa we cannot talk about Peter Professor. Sitingakambe munthu uja watha sakudziwa so china chilichonse, zote kapena Achakwera athiridwa tiye kasi sakudziwa china chilichonse. Chimene zonse muzikhala mukudziwa. Koma Achisale achina Gangata ndi amene akupanga apo, anamveka ndi amene akudziwa zimene zichazo. Waona? Ndiye Achakwera aja amapita ngati kuti Kamuzu adali member wa ANC, anali member wa MCP, nawonso aja ndi MCP. Ndipo china chilichonse kaya chiliza chicha chagamuka whatsoever, china chilichonse kaya kukapemphererako, MCP ayeneranso kutenga gawo lawo apart from government. Government it's not a must kuti mpaka napite umene kuchadzikayikapo nkhata. And palibe amene angayimbe mlandu ena aliwonse kuna wina uliwonse kuna kuti bwanji government sikupangapo kanthu pa Kamuzu. Ayi, Kamuzu yo ali ndi anthu ake, Kamuzu yo anali ndi chipani. Chipani cho ndi cha MCP cho. And members a MCP amene atsala atamwalira yeye ndende Achakwerawo ndi gulu lawo. Panalibe chifukwa chokuwathira tiye gas. For what? Kodi ndimufuna ndiuza kunena kuti DPP nthawi imene amalamulira ka MCP aja kupita umene kuja kumwambo kuja kapemphererako whatsoever zimene angakapange ukayika ikankhata kumene kuchako. Ndifuna ndiuza kunena kuti agent government ingakathire gas. DPP ndi munthu wawo kaya ndi amenenso anayambisa chipanicho cha DPP cho. Mtalikawo ndivesesa. Who is this? Let me say Bingu. Yes, I'm talking about Bingu. I'm talking about Bingu. Malemu Bingu. Mzimu wao semundendera. Akana kuna kuti anthu akayika nkhata ya DPP. Ufuna ndiuza kunena kuti angakathira tiye gas. Guys, tatiyeni tizigwirizanani. Izi zalowa ndale, ndi zalowa ndale. Komano akanakhala ngati anthu achikondi pa chilungamo chawo. Panalibe chifukwa chona kuti mpaka nokathira tiye gas. For what? Kodi apapa tuzachitika chifukwa chona kuti sakuchokera kuchene kubanja la Kamuzu state. Nanga mufuna ndiuza kuti munthu wochokera kubanja la Kamuzu atapanga zimezi changakathira tiye gas. Mwangodana naye munthu. And mukumpezera mukufuna atalawa kundende nde mukumfunira zifukwa koma sizikupezeka. So apapa panangochitika apo mwayi DPP kunena kuti ayi nda mwayi ucha ndiwu thaije tiye ndikanthira tiye gas muchose uchene value amene. Ndi zimene mwapanga apo. Neno sapa Chakwera tanenani MCP. Nenani kuti MCP sinachite bwino, musanena kuti Chakwera sanachite bwino. Ayi. Koma nenani kuti MCP ndezimveke. Chifukwa papa tsopano mukhala kuti ma personal issues tsopano izizi zimene mupanga apa. Ma personal issues.
koma mwatenga Achakwera ngati kuti ndi chipani chimene chimapita kuyika nkhata kumene kuchako ndi chipani, osatenga ngati kuti munthu individual himself kuna kuti okay ndifuna ndikayike nkhata ndekha. Bale tatene tiziganizana penapa kukhala nkumaganiza bwinobwino mwanzeru. Ine mufuna ndiwuza kuti munthu kuti kujeni kwa Chibale Akamuzu ku Kasungu akanakhala ngati ni Malemu Kazombo ankulu ake mufuna ndiwuza kuti akanakathiridwa kutiyekasi andi akapemphe kwa ndani. Kodi boma ndi akuchibale kwa Kamuzu amene ali ndi udindo kwambiri kumayang'anira ucheni mwambo kupanga mwambo umene ucheni ndani? Do you want to tell me kuti ndi government mese ndi achibalewo ende a government ndi amene amayenera kupapanga consent aucheni achibale kuna kuti kodi timafuna tipangeza kuti zakuti mutithandiza bwanji chifukwa achibale tu ali ndi ufulu kukuuzani kunena kuti sitifuna government ilowererepo mupanga ba like zimene zinachitika ku Zambia zicha mungapange bwanji? Amakhalanso ndi mphamvu nawonso achibale. Sono achibalewo sadapite kumene kuchaka adapita komano pamene pachapo Chakwera amapita ngati kuti MCP Kamuzu anali wa MCP ndi nkhani imene inali pamene pacha. Ini mwangozitengera udani wanu so alendalankhula kwambiri. Let me just stop there.